Awali ayeke akpengba azo so alingbi ti mu maboko na lekerengo kodro sese ti Beafrika so si abira abuba ni mingi. Ayeke nga lege oko tongaso si amolenge ti Beafrika ti akoli na ti wali kue alingbi titene aga tongaso amu maboko titene aga afini aturugu ti Beafrika. Nguru-gbia ti Beafrika aza na sese mbeni pialo ti ngu oku so si ague ande ngbe ti hunzi na ngu 2023 titene amu wungo ti apolicier na agendarme kue wungo ni 5000. Alondo na ngu 2017, kozo kapa ni amu lani aturugu ti la police nga na ti la gendarmerie tongaso 500 si azi yanga ni lani. Na popo ti azo ngbangbo, tongana mo mu azo ngbangbo, 23 ayeke afini azo so si ayeke mu ala ayeke awali. L'année dernière, par exemple, na tapande ti ngu so ahon, wungo ti azo asi 250 so e rokoto ala na popo ti ala awali ayeke 60. Ti ngu so wungo ti azo ni akiri ahon ndo ni na da mandango mbeti ti la police. Si na popo ti azo 500, wungo ti awali ayeke 132. 132. Azi yanga ni lani na zingo yanga ti ngu 2019, fini kapa ti mungo aturugu ti la police na ti gendarmerie so wungo ni ayeke 100 aloti na ndö ti angangu ti akusala ti azo ni na hingango ye ti azo ni nga na legeoko titene amu maboko mingi na awali si ague na ya ti akapa so na ndö ti amama tënë so si afa na ala lani. On a besoin de la parité, c'est-à-dire la représentativité hommes et femmes. Ayeke nzoni koli na wali kue aduti na ya ni. Ayeke nzoni gobo mingi ngbanga ti awali. E baa na lege so si e gue daa titene e mu ngangu na awali titene ala ga gbani gbani na tongo nda ni na ya ti kapa ti rokotongo azo so. Les femmes pour qu'elles participent à ce recrutement. Nguru-gbia ti Beafrika maboko na maboko na ndokua ti MINUSCA atisa awali mingi titene ala ga aturugu. Nguru-gbia abaa so ayeke nzoni mingi titene awali aduti na popo ti ala pulusu nga na la gendarmerie. Afini azo so amu ala azi yanga ni ngbene ye na lango 23 ti nze ti kakauka so ahon ti akapa ti fango akusala na ala ndenge na ndenge so si ayeke tambula na da mandango mbeti ti la police nga na ti gendarmerie na mungo maboko ti la police ti ndokua ti MINUSCA. Awali nga awara kapa so legeoko tongana akoli. Ce qui m'a motivée à participer. Ye so agbu be ti mbi titene mbi ko kapa na ya ti mandako so ayeke ti ya na nduzu tënë ti awali na ya ti ndokua ti la gendarmerie nga titene awali so si ayeke sara kusala aga daa gbani gbani na popo ti akoli ni nga. Le fait que les femmes ne le font pas. Ti afini azo so si asoro ala akoli wala awali, lindango ti sarango kusala na ndokua ti la police nga na ti gendarmerie ayeke mbeni ye so ayeke taa tënë. Quand j'ai vu l'annonce du recrutement, mbi baa tongo mbela ti rokotongo azo so, mbi gue daa ti tene ni na yaya ti mbi ti wali. Lo si lo mu ngangu mingi na mbi titene mbi gue mbi za mbeti ti mbi. Ambeni ayeke babâ ti mbi so lo yeke wamungo wango ti mbi si lo tene na mbi titene mbi gue si mbi za mbeti ti mbi nga mbi baa so ayeke bibe ti mbi laa. Comme c'est ton vœu, on te soutient. Na mungo maboko ti akode ndenge na ndenge na ti kofro ti ndokua ti MINUSCA, afini azo so amu ala, ala yeke wara kapa ti wara ambeni amandango ye ti nze omene kozo titene ala zi yanga ti sarango kusala ti ala.